Uya kigimu mwancho muligereri aigane Soko TV tidai emerongene na isatu imambia bono setogendete kuna kuligereria ali agendete gokorekana anene mono buna nago tebe tritu kulia lero tuchi gutwara libaga na gukwana na baraibale ase county ya Nairobi na anene mono boniga nigumura yoyo manyare ko bagwikira noyo ndenchira ali gocha Evans Nyangicha nigale omu MCA uso mweshimiwa bwensemo ya Imara Daima ere ward egotoka chinsemo chia constituency osensemo ye bunge ya Embakasi South aiga Nairobi negati yabaraibalia abagusiba cholire ime ye county ya Nairobi bakonyara kwa bakora abantu baitu asenchiro bikirano na namono tagete kora mwali bagago kwani mweshimiwa karibu aiga ne Soko TV mtete okwali bageli ora kwani mugusia ndanse sale semambia bono ramumanyira ningo egerende togendere buchibusio asamali tangoro kunga Evans Nyangicha igondo mu MCA ensemo ya Imara Daima ali Embakasi South nigongo irali bageri go kwani abantu bane ba Imara Daima na Embakasi South nabagusi bonsi asebabeta Nairobi na gusi ko batebinga biamono na ande na otorega igen Soko TV. Okay. Biamono hase ribaga rande Soko nyora chinga kigo chase gitasedi gitu. Aiga tugukwa ne kigusi chinsemero ngebere nainje. Rande bana bagusi bare se chinsemo cha Nairobi ngo tuligere libale. Ninyigenete abantu baumba kuligeretie se mambi yabono na abuna kwanya ariko baguko bakwanigo. Twabwate lingana lituli mwamwe se mambi yabono. Twale goteba nga umurai ase uli okora abantu gabwenete kora abantu kurumaega abantu baba bosio ngakiura nyare go sansure ngani yiwe mwamwese mambi yabono kusiro buraito kuligereje ense moyo burai nabeko bwenete ko banga abantu babo obabeke motwe lakini ekomanda marange igo bwente gotangana motu orokereria abantu babo sibako bakogenda gochia egere obaeri baga kere bagote biringa ngochi enseme onyengo koboko rio gosoko be mwagenda mo lakini na ara goikorigeringa ase bagotebi nebwenerete gositebwenereti tetiko baba kabira se mambi yabono umugusi ase fikaro bie bunge limo bwate se county ya Nairobi igare igaro umonke gosaromoke ase Nairobi gaiga na boto de anga igo turabake na turabake mono ne sababu ya kagera turabake mono ngore ngine nga ntoriko bagendo kema enga kitoko ligio borai okay onye ndi toko begente kema enga kitoko ligio borai ngore ngi omoraria onganga abantu toko bana bange tole lakini ase Nairobi gaboniga igotole aba simiwa batano bachorire no muswati oyomo ole nominated igo abagusiba itu bale se bunge ya Nairobi batano igo bale batano nomo lakini onsa korigereri buya ekere tu ale korigio borai we had expected ya tu akagerete ngango nyora tole abarai 12 o manya konyora ngachi ward jinde for example ndwe ward nere ere my neighboring ward ekoroku ware ekoroku Ruben ye igo monto bwetu chikura gose 200 na bagusiba atene na barenga bagusigo sensita onza koligereri chikure chimi gose 200 onye ndiyo nyono mugusio yo mare gocha kwa mwanga tigan step down onganga igo na bagusinto buchete lakini bone sida omolarie to bwate nene neringa inturu goto narete gote yanga oyo mwaya gochikorageri oyo nidi oyo rondo kwa chora ngayiwe bwende go chakera koragerio morari taribu bwende go chakera koragerio ndete to so abu aso go chakerageria muago na ndane na muage to gukwana no mugusi lakini umugusi na ro koligeretia selitangani yes maite aibono Nairobi igo gwikaino musike huda mumanyi ole asense ya Minnesota aminise ya America gora Minnesota da aibono mugusi na batete kumanyanga Evans Nyangicha yakurwa gakia koletaga kina gaikira bakoborai asinsa chinde na haro tarakomanya bia omoske Evans Nyangicha igongorwe ensemo ya bwetutu masaba bwetutu masaba ligoma ward
seito boronge igerange na metamayo astokorokaria bore nongi boireire nongi inerete nsomete gusi mpaka ngakore skuru ngamagocha Nairobi. Nairobi na korire gasi ororo matukatari moke na kana korire gasi Nairobi matukatari make mpaka buna na achete kuamua ngatigandigio borai na tari ngana mwete njebieka abana inchi okorora konyora bafiriringa nimbwenerete okobara na buba nsugumete bagante binga nimbwente ndigio borai na maene igona rigio borai 45 engakientangani entunde ntangani na ndenganyora eyue okorokia abantu bane mbabwate obwanjani gocha sende na ndembabwate okogani mbarae. Okay, mbiya mono. Elibono chikurigio borai position kikwabwata ase oba mubu mugusi maybe ule Nairobi ule Imara Daima kwabwate kirogo kende kiagerete bakaranga aya moskenya ngichara babwete aturai tinda wenga konyoro oba mubu mugusi atu abuansa anene turati go bobonde bochakire barakiri bali aliye sesema yane igotu abwate ebiombe bike lakini ntu abwate biombe biri byarenge within ase word yane abagusi watu abwate biombe bike na bitu arenge binde ngora na rekora na ande binde ngora abakaboniga tinjie tigotiga because pado nje no mwana inchi na ande nje pado ni na bonge ndete ko Imara Daima igo no na rekora biombe byo bike korwabwo no korora abantu baroje nga maybe nimbwena to ko basukimotwe. Okay. Nao magani ane na ringa nyasambu ate simba sukimotu mono. Okay. Yeah. Ogende ko basukimotu mono. Bata abantu bagateba bagosukirie bagatebirie genda busyo. Bagatebiriri gyoborai. Mugusi ole chinsemo che Imara Daima. Ubonge bwaye nabo bwagera to kanyoro borai gose bamate mbaroro na baro bakubwate setiko rusiko. Omagusi ore Imara Daima tari moke no monge ekare to korigereri omagusi igare namba ibere so bonge lakini abantu mbambwate seti chinsemo chionsi esababu to zagote yanga omokamba nero mutangani yare konyare kananga omokambo yo nero renge gocha ko ntua wato yote neine yare gocha gotoka ngaba agete uno mokamba onganga inche maybe tinjo nganga no mokambo yoro lakini abantu bonse mbambwate seti koruchinsemo chionsi Keu mwanchumuligereri nibuna nagatebiri nigo toledo moske Evans Nyangicha nigale umujumbe mu MCA bwensemo ya Imara Daima buna twagatebirigere sesemelia yebunge ya Embaka South na nomono nigo togendete gukwanira nga kyumugusi yamenyete asomuchyo Nairobi maite umoske Nairobi yaiga abagusi asobonge barabeli tororo watebiro mu baruri tubwate bw'abajumbe batano nomo nigo tutakiri gutwara kera bake ya 12 isachinde naroli iskali ugendete kweyagiga nga kitogo ikyo mubaro 12 na nga kitogo kora umugusi asamenyete at least annual representation because ekera kwa annual representation ebintu bindira bagonyara ko bagobagi egendo nda gotebyo moraria egente kemo kiagerete nganyanya no boraina inje igotwate ne abagusi abange sana abagusi aba twatemete gochamo na tugatema gokwana twatema gokwana nenga kitware gokwana tugorigeri chinsemo chionsi because yakaremo gokwana goikorigeri nga ningore chinguru ngobwate ground yani ngobwate o ground tigange bekebo kaya twakwanete abagusi abagusi twarenge kianda abagusi 6 ba ntwewana nete baga step down gose bakambwate si ko gendereri egange yokorigio borai buno mugusi mbaro bangete bakagendera motwe lakini bado nyo bagendete motu abatu akwanete tokaiwanana nigo bakambwate si nabo yabete gendekia
ngimine tigotebo morari igo mine tigoteyanga ekere togotenena kwanyoranga intuna bagusi atotenena abandu gosemba 5 nabo tobwenete kegusie kia timaeti gose no goita njoka nabo tobwenete torigereri toite njoka toteng'aki ese ng'encho tokorigia obogusi oboborai obo buna omogusi iga tari gusi torega iga Nairobi totebe ng'a torigereri torore ng'a asa abatwensi ng'ore chinguru kere twarigeiri twarorie ng'ore chinguru na bantu bande bagakambara ororo bari babeire kenyora abwande na bakorigereri bababwate sibu na inja bagakambara barenga ororo barigerereti bakaikera zibagoteyanga kere baka opinion polls yabagoteyanga ninche mbwato ekwirendere igorake ground kirego so ekera yaikeire igo tosa gokora chinsemo chionsi enjereyo na tokore no maene pira korigereri ng'a ayeningo ayo bwera abebuya kera toteneneti omogusi oyomo kobwa totena abagusi 10 tobage chikura arabu oyo gotenene kabireri endate noyomo onyore buno oyu ogwetu 200 na benge ng'ano obosoko wa story kwanyoro burayi umurai wachire nogendete gukorera abantu ba egasi abatano no muba gutigirete kirugo relationship yago gwikira bonde igara barabwo nabakonyora za chinde babwata magania babene chiemo yungori ikiguchire baika bate bagatakoreti ngakiuko nyara kwa wandu aba bagutigire aba bandigerete no toramo bakabanga bande expectations ya magani nare ngorora arenge igorake nyonyana ntu abande kare maybe tware gosoari nabo twakagerete ng'a ebinto bire igoro mono buna totakagerete maybe lakini akaya twigetaria twanyote ng'a binto tari buna twakagerete ebinde twiranete ska togatema kuberesa lakini bado nonyatini nabara bwande 100% bonsi a good number na onde na voice on about 1 nere ore tofauti yake pakabodia wakwanire by the way umugusi na bara ase korengera likero kwenda city hall buda bakoiroka twali korigereria matuka etaiga no bulimi bwe chai tukanyoranga aba director abange kera baguchikurigia uburai perhaps mbamanyeti description yemeremeri karoro kera baguchibaumira na managers ba KTDA basire rororo nonde narore isiko na gatebanga musike nyangicha maybe birataraikirani baorokia ngebicha yoko bomura yo mu MCA Nairobi understand again expectation is jichi ko bayigora abandi bakobulie para abandi bagoteindura nyore space yoko beke parking yozine yechigari abandi gurigi bari chika wash chibase linchiganiri ebinte bingi ebyo na bibigo cha byabe bikongwake lakini ekera omonto ogosoari egente getangania bagote abanga oversight na representation na registration eyo na regasi yo mu MCA lakini ntobwate ase Nairobi gaiga ntobwate gento tokorokanga World Development Fund ekitoko nyora once in a year in a financial year ketu akanyorire so mwaka rimo amagendera bunayo naro omonda gocho asiumunga onganga igagotebirero iganga epara getenesa regete ominyoke onyerosi afuto tabugati chibese chire ensemeyo na abana inji abange for example para mbari woja bamanyanga nero orore bwende kobe ya mu MCA nero bwende kobe ya national government you may be rekera kura gosekena lakini ko gijere witini ywa area tetororo gego twanyone getongo igakoranga omu MCA nero range nero bwende korosie pare yu kwanya abansi okora okay ese mende chipasari national government ingorengi omurari morawe nga njaje tega ikera egateba nga tasa unegasia ye national government tari egasia county governments kera tuaja tengo tuarenge buya sana lakini egaje gaikekere ya ikereke wangekyo egatenena igonyo mboni geke singero ororoge keigo getaraera lakini ngo gendongero abako nga intergovernmental agreement ekerimo go sign egerenga onye chibesa chiroko nyamu etiri chi arenge ngane chi basari eyu morwe igo bono togenderete gotema ese mitoro nganga kitoko nyanto baito okay lakini
nyonya ngusi ngorengi abantu baita bagwasi umunga umaito MC na rumonto matangani ogoikera ogoikera go bagwasi umunga kai kilo so MC obakongu bwaye obwende koera we are trying ngotema tore mono sana nonya no gotebio mondo komokwanera ni muhimu nonya tebugatike ukogani koribu na aragani Wanjumulili nigotogenderete buna umwezishimiwa Nyangicha gendete gotebanga mbagenderete gukwanira mwananchi na koranga nyale koba gekorekana kilikibwenerete na nde mono gwatebire chingaki chinde ekera wasoira ase county government aliyokomanya biribiganiri nintageteri tagani otatebye kera tokoirana otumanyi wachire county government ritagani umugavana mwanyorete taringu bwensemo yaino ntutete goswa bintu binde sebwango iga siasa nero yarabeli roro na nde ntutake kumanya umugusibono riri aba MC abachorera banke bari kuri wese kyama GODM igoto de anga bari kuri Azimio abara Azimio yes. Okay bono gwira ni ndu a majority ni ndu abange okay. Azimio okay kwira na tole bono rende new formation singocha chire kakimocha komenya Nairobi yenye Azimio rende nera koreka desani na buranyore nero gose yasirire ngakiumugusi yachi komenya na siasa yanga goche ya Nairobi aigane Soko TV mwancho muligeli togendete gukwa no Muske Evans Nyangiche mambi yabono na namono togendete kuligeli ligoro yoburai ase county ya Nairobi na asaro mu MCA bwense moya Imara Daima eyugere ase semo ye bunge ya Embaka South na anena mono tutete koranga bagusia baito bale ase county assembly ya Nairobi kikeli bagendete gukora na ndegento narorire atebire ngelinga mugusi na bwenete komento mubaro ase birugo bire 45 ase county ya Nairobi Bia vire 85 yes birogo ni ndu abange mono ase Nairobi yani Kenya ngima birogo 53 mwancho muligereri 12 nigobereria list kyumugusi konyora na ndira obi comment kana bigenda na 20 na biko comment kana kera to kora rigereri bigenda 17 biraenda 17 yes mwancho muligereri tigatende gukwana semambia bona namba ito ya studio igere 0788666663 naboko jara kuba gutuma ujumbe yago insachinde naboko nyoro murai ese notebook yaye ga igana acha nero nabura muinyuri gento kemokeria tamanyeti mwe tumurai nabura sekona komuruta lige no tara muinyuri naboko ntebiga igamotebi nga muligereri otebire gento ngire getakire gakorekana Imara Daima abeke se diary yaye egera charo lengende gia korekanire na kiria korire na mogo tatebia egera tugende kumanyanga ngakitogendete kugenda gusio na bona ande bako muinyuri nga ande nare maybe ngare ntari kogenda buya egere mbaire buya bude takire buna babusi buya egere tingenda bugeka okay tiga tutwaro mutumuko moke tukoira na togendere gukwana Bumugusi. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo chobo inchoreria. Rigurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange tuakire simi ase namba 070025
9909. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wia kigimo mwancho muligereri togendete gukwana no muske nyangiche mambia bono na muna nagotebi ni garu mu MCA bwensemo ya Imara Daima aigase county ya Nairobi koje totara ndo mutimoko ni gotwari gukwanira nera na mutuligereri nga basoire se county assembly baumiranire no umugabana utali ensemo yabo ngakibago nyara kwa bakuligereria na gwata match banyora magendero na mono ngakiumugusia ko nyara kwa bagakogenda busio ase chinsemo buni echi chitalinka ntutake kumanya na ndo mweshimiwa Nairobi koliye kirogo nanga ngayera raisi baroro bataite kumanya lakini namba ito studio ntara mwali baganyara kwa bagakwiraneria 3 0788666663 mwanchumuli etiangiro lire namba ito studio kolike SMS osogenda sensemo ya WhatsApp onyara kwa bagototumira ujumbe yago nigere 0788666663 abuna bokobeke kerengera likiago na sensemo ya Facebook na bonyara kwa bokobeke kerengera likiaga stobegete link ito bono mambia ya soko bwa kirere live abwo sogonyara kwa bago kuligere libuna togendete gukwana no mweshimiwa nesemeli ya YouTube ntobegete link ya itoro gonyara kwa bago subscribe ili nyara kwa bago to ibirengera limbia mono mweshimiwa togendera busio mwachire assembly mugabana n'ubwe semo ya Kenya Kwanza ni numura abange mwaratu walisi kinyuma ate mwarabulite moko genda deliberations akimokorosia noje de serikali emo chake mirimo n'ibinte binde ikare tuasoete asimio nero yabwate aba MC abange mono kare yabwate abaraia abange agabana yande no mondo ngaini sababu njerate iyo are gokore gasi because igare nsemeriende pira kobwata abanda abensemeyende egende getogo nga broad based nigo gianse te digande nganero tangito gianse nsemo ya Nairobi because buna tu asoete nigate mete oto bwatani bune county assembly ya Nairobi tokabegende kemo egere na liegasi iranyarekane igo gendo ndatebe nga temobere ti akongumono because and hopefully tigande venga ngireri bagande nga ntuasirio morayo itonde bepore lakini hopefully omorayo ito nero yo mose bari ba konyete omosike gavana Sakaja otobwatani impaka egasi kamabera raisi mwabwatani nande bona gwachire mosikira ila molodinga na barangireti nkaraba MCA bachire bo DM bachire abazimio mumeranire mwakutwalire chingwana ubabwataniri ubabekiramo mwanyare konyora working formula yokora egasi na umugabano urabisi bono yi sachinde genta abantu bagendete no gukora isikaga nane moche muiranire mu buguri biranya bono motebega yayo yo turangireti tugasoa zili icherimo omosike morali innocent gendo ndago devingeringa aseboniga digande venga ase tweikeire konyora negas tutaite gukora mono mugabana na naroma ketwe gwananete ayuo tokagerete nga ngoikera nare nyuma omogaka ataratonyora ebinto mbire twakwanete tora mono mugabana na tokabanga ntwigwanana tokakoraki tokatebanga egasi ngokora tore Nairobi abantu ba Nairobi bagenderere. Okay, mwacho muligereri timoko yo nayo bangire tutigante boigo ni ndoche mweshimiwa ngoligi gwari no mweshimiwa mwabo tumanya sale kibati tororera ngo gose no bwate kende gyonsi asaba MCA ba Nairobi bagukwana sikende gyonsi tagenda umutimoko mo shimiwa manyanga yi mosike Jared yakama ikire.
onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaitu yobonchurelia 0788666662 Kwanza kabisa kwa sababu na bujamana sunu kwenye gena kuruncha kati kwa tera na rekebuna kamononda mateke ndoko korada kini kugena kuno kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni namani kironde ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu ni tureka mutu yo jeko kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Eye ni Ensoko TV. Wancho muligereri murobeli n'Ensoko bwakire na munarabatebi nigo tole no mogeni umweshimiwa Evans Nyangicha nigakurwa se ward ya Imara Daima ime county ya Nairobi nigo tumuganye tumusike Jared Yakama na yare nigare Mugumoini egotoka ase constituency ya Lang'ata aiga Nairobi negati yabarayi bali barabagusibale ase ebirogo anene bakonyara kwa bakora chinsemo nindo choyo moga igoligete message lekinto ligetirie taliao ogateba omurayoyu gagoteba maene na ndentoroche amagendera yagendete gukora Imara Daima na ndigongo motebia agendere gukora emirimo na ndi nabo tukunyara kwa batukumurigiriria entundende binoyo motebire boigo igemirimo gendete gukora batebire ngorigirira bari entundende enamba yesi means 0788666663 elito nyara kwa batukugamba naye lakini asensemo ya SMS na WhatsApp no kunyara kwa bago kubeka ujumbe yago egere tunyara kwa batoko erora na SMS ya Facebook na boko nyara kwa bago konyori link itobegetere live gabu na kende kiliyota gete konyori omurayi na bogo totebye elito motebi igaiga na gotebi ekera bago tara dechi diary chiabo bayara kwa bakoranga ngikiliko je bataraikirani banyara kwa bago ikirania na nono etutete kumanyango mugusi ole chinsemo chia Nairobi ngakia kunyara kwa bago konyora elio giriaye nera nyara kwa bagakorawo mwachire State House mumeranire mwatebire bono lendo mugabana asimugatige tuone emirimo mutagete gukora amakwiri yachire iyo musikera ila Amolo Odinga ngakiachi kwagacha siasa asa matukari gusi na bono iga gekogera bono iga gento ndigereti aye gwachore tunekia magio DM ena maene yona achore tunekia magio DM mini wairintebe nga aba ndo baito bari ba totarachiye deritukoria rero omosike Jared Yakama iganyora na emergency lakini ngangare goika injerare igo ngoikeraniare
chinsanta amanye gosenji twanjere. Okay. Omanyete omoraione no mo sikeo tereit Honorable Raila Odinga. Lakini egendo manyete nga omogaka karuro mochi. Igote mine tingo buna buo oinero moiso buo bogima. Okay. Obogima ngogendera bore. Na beko banga embe ongo soere kiasi. Lakini ngagete ekero abantu bari mugatigairo mochi mo kobegende kamo mwa bwatera namo kenenge yokerabe gekon. Na buna kwa rora gose buna kwa mweigwa konyora sa arenge igarenge broad based, lakini kero bakon bwachire buna nateba binto bikena boranyora biko change gose biko gendera kulingana buno manyene omochia atagete omochia yotigare. Kina kindatebe asegoniga. Okay. Mwatigirwo omochi oyo no gendete kurubiriwa na omochi bwo mugusi no roro gendete kurubiri kurugusi. Ngaki siasa ya gusi nyebeke serieta omusike Fred Matiang'i naro no mugaka nare ngoro unifying figure kwa tarikira batebi buna ndochikiro montago teba matuko yo mweli mugaka narwete chinkwana gete. Ngaki siasa ya gusi eko ba effective na inwa bara imule sensemo ya Nairobi. Siasa ya gusi ngore ngiteri go to affect mono nsemo ya Nairobi. Tigangire ribageri timaete nga maybe ngoja kovori kwarenge nsemo yo. Gusi siasa ya roro nigerera isi yake kubwe ya Nairobi. Sababu gusi nga neri nga no mugusi yokovori. Eve debunera ave no mugusi yokoira. Lakini maige esengenjo yo tofauti weji kabira. Nkorigereri yore nga ensemo soberete. Ngai obonge bwo monto yorororo ngai yago support. Kwa manyako kurigereri ochiororo. Na boko rigeri the history una na inja na rigeri the history ya Imara Daima. Engaki elinya ni ntundu awade chama ya UPA. Lakini ekerena arigereti ngatema korigeri nga nsemo ki omon Imara Daima historia yenga ki ekogenda. Ngatema goteba nga tigambori na ODM. Lakini ase omosiko ito Fred Pado atokumusabira maya na mapema kego teba nga maybe nga kiere lakini rende Pado na maya tokumusabira nyonya na yandonsi yosore uda momanyi akara irede chikura risiko mugusi onde bwensi gago gete buno mugusi tata gete komanyanga ngayarwa igare ko wakabuno mugusi ige tugire tubwa tumwishibwe karango kuboligo bara ya bange Nairobi aba Misri konyole birugo se ba ikire batali konyole kirugo esenye nchusa chinde toko genda twaswa Nairobi bune siasa gwateba nere enchire ngao gochire no mulindo buna Nairobi ya igo tajira nyole ticket yo DM na botanyole kirugo kera liri chinga gichiri muskera Raila Amolo Odinga arenge moyo muntu buna gwateba arekia magosini ya UPA kwanyora no empali bari bakumurosera siasa bakamutebyo gendera kuligi siasa yenjira gete bagoteyo tuli ODM iyo lintuntu kugamba naye kwanyore kirugo no eno mugusi ari chikonyora lakini esenje formation iliyo konyore byama na birumbi bwate siasa yaye mugusi yotebire yaya tigamba ire gochia mugusi oyo tigatago chorupi ngore nginga siasa nabo nkonyora buna tore iga nyonya nae aye ne ndugu yao nabo konyora nga amoro omurengo mongao lakini yakalomara wa moko mena nyomba mokoriera ni buna chindugu gese na ande ngokwa na more nyomba ari ngaki ari ndugu yangu ondo chembu yore ari ndugu yangu ndoche kware gokora iga oyare ko babuya igo ntuno mugusi na kinate banga Pado na maya toko ganerio muskema tiang na onsako inyora nyonya ngaki Matiang eserikali ye ya so tenjara musugume take omoga katereit Honorable Raila Odinga niga tokwanerete buna ba MCA abagusi tokaboke ke mambi sana twakwanere twe maragowa togatebu
support mwana omino no mugaka na mo supported sana tokagenda ororo buno ko support omosike Matiang'i buno omwana ominto igo osakorigeria nseme yuna bo bwenda gosoma kende geke nga ekere nyonera ikeira gote nga support omwana nyonera na achete bie komanyene bakororo ko mobwatesi we supported omosike Matiang'i Elindiri ari gosagano riri ari gosagano gaiga si idea di quotas tuasoeto ororo tuanyoranete kemambi sana na bawakiri bae baba Danstone na bae simiwa baria bagusito chorie Nairobi tokangea gochaka chinsa 12 tuomenanete baka tugacha gotigana chiarengange chinsa isano after tuamuikiri buoye tokapo nywejae tokakwana bera tato tokamagotigana nero igo bono gento mine titina manga kwanyigure nga simutigire motebiri ga bwatirana n'umuntu umwana omino no omino na maya to komosabera lakini aseboniga bado no tolense ya ODM na bado mapema wajumuligiri gagateba nga bado mapema chitake 19 chitire maiga ichinsa isato boro mambia nindo choyo moga iga nere tararikirie tagote mwishimigo bwate ngoringia ya ogotegerera abantu baye as a ground is the people immediate problem solver. He listens and acts to help where possible. Muya mono abantu bane konya ko tebo maene resibirinda manyete wedding abono igonga abusi batebire nga gongo igo matuka mange ni mara daimore actually nimba to visi award once in a week ngorunde libaga abantu bane bachicha na bategerera twasauriana kosauriana ngoringa na bekero montachire na kinago teinga netoka tobwati solution kumwa kwaneranire nkonyororenga kwa mokonyire eseme moseyende watebire bado mapema na ndebono lendekere mapema genkyo nemirubiri nero ntogendete na kubika. What next ya sobora ibwa Nairobi akira mukuburigereria umugusi onyorire libagari alioko kora ibintu biri atakire omogusi onsa korigeri nyonya ne biasara omogusi aseboniga torarigeri nyonya matatu yoka kokoru nyonya matatu genda nyonya ne chinyomba omogusi igare na mbe moibere gakoenda sana na mbaisato depending nga sector ki abenete koba no mogusi oyo egento onyendirio kobwa ekeretora abange esoborai igeko baraisi gotetea abantu baito buna bono one of us nere majority whip oyo okoro kwa mosike Moses Ogeto koru Kilimani nere majority whip ekera omanyete majority whip ase Nairobi ekitarikero ogeke igoto sakonyoranga na bange tore even the bargaining power igeko baigorake lakini ekera mokonyanga more minority it becomes difficult na mwako kogoronze nkoriko igwekana ogonyora murenze lakini otebe nga for example una nako tebi nga tabe 17 ekera nyono ko chiera nyono mondo mate nga this is what we want as a community igeko barais aliese county government wano bunororo chikabira nchire Kenya nandi paka tuchianchira negeko era nyasao tobigete tukaba chikabira mubwate ko kasi yabagusi ndubwate ko kasi yabagusi omoske jare dia kama oyore bochaiga nere secretary ito omoske Moses Ogeto yure whip nero mo chairman ito na wherever yani andon CSS idere elitoro jenga maybe eto sekain tebuno mogusi kosoyo moito na bwate bokongu gotogo chamo neke tuachiramo marange enjira nero togo kwana onya no gokonya gutakeire twakonya onya no gosugumero yo itoyo mo kerikia ya korigi twamubwate sikosuma
Okay, mwanchumuligiriri mbia mono asema mbia mono nigo togendete gukwana no mheshimiwa Evans Nyangicha na mona goto tebinga kibagendete gukora burai ase e county ya Nairobi. Nairobi nigebwate ebisaku ebwate abantu kurwa chinse na nene mono nigo bono umuchio yogendete na kobo manene kila rituko na magania ni gagendete gukina no mugusina agendete kuburinga libagari ya ngairire biroge bino byo bwemsie tigabono tuirane abajumbe boniga Nairobi ntubwati mujumbe mugusi. Nairobi ntubwati mujumbe lakini ntubwenda tuware. Tubwenda tuware kibaba bakana abarumba bere. Aso mosike simbarati yarwete. Nje obo maina bwana emboringa amagoso na arengo make. Onganganera na bare ko bwata monto kaboko. Amotebinga iga na inche na tiro yoga mombwatero kaboko. Igo yare gocha kobege ntokerera isi yake lakini nigarweto igera kagenda tarengeri ngamaega igo nganga na banatiga monto anyakobororo. Ororo naro what happened because yenga kieri go mena tu arenge buna bande bali bakorigio bora yabagusi go mena tu arenge buna bande bali bakorigio bora ikoruchamba gete abagusi go batente na barabu ange batato bonsi mbarenge chinguru lakini mbaba gete chikura igo na gie kibado ngenda batanga andonsi asetore onye ndirito konyore njera tuatene niyo monto yomo nigera vera isi especially ekero buna keri keri ngia bwende kogenda siko lakini boni gangagerete nga babere iga mbako bora nyonya mbo seita ari mbaka south omogusi yobete namba ibere lakini nare kero wachoriru na bwende bategera abantu bawandi baisi bako ground inereri ngabere muimo kocha bari aromba gusibate neine mbake omoiso babarenga bagusiba tato abagusia no bane abagusia bane onyendi babegente ke moroje babe njare jakoba esagwirera isi yake igobono naro onyendi babete gente ke monganga maybe nabo bare jakonyore gente ke bwenere. Okay. Wachumuligiriri ane mono twendete gukwanira koranga mugusiri bagaria ya somucho Nairobi na ndibuna kwigure asense moyo bonchoriria na kwerigerio mugusini gare atabeti na mbeye mogwate babe namba ibere nigo ntogendete guchabumba somucho Nairobi eliogi tutaranyora buya puna twatebire ne elio borai buri bugotebu bwibirogo bya kisiasa ane mono tugukwanira ebirogo buno bwa MCA ase kwigure ngabona somucho Nairobi nigo tobwate abajumbe batano nomo batano nigo bachorire kurwa ase chiwodi aoyo mogare nominated gosaro mochore na namono ntobwati mujumbo kuruko mubunga ase county ya Nairobi asobwa ngoiga initiative nere narori kuruko bo mugusi egachaka burunge ndegenderete challenges kimwanyolje buna bono timaiti gose nole se gati yechingorikera gose gokwarangire tigwo no morai mugusi obekirwa mo Nairobi pado ntoge negenderete no mugusi akere bwachagete ne chingurugete chinguru echio tode ange force gete yare ngororo yare ngengia lakini unatona kogenderera ndoje nga chinguru achigona koira nanse na egendo ndatebe anene kere to kolegento uno mugusi gato tigo bonche ani otagete korigereria onye tarinje tedi oringe koba abuno obokongwo bonene boberete mbakonyora nga nyonya nekero monda gokwana tigakoba kongwake kwanyora nga igotagete nayo rigi abantu batebi ori nga tariaye nyarebe gerto na gokora igo konyora nga pado ntogendete kuwe butora magoro
Okay. Toende tukule butura maguru. Kuligyo burai na barumbu tagete bitoki bikeigo. Yes. Na ringi no musaho yo moga igafwe kiari ya genzi. Ogothe binga tarabwate kule senye ncho muramu buguri muire kocha turukwadire igoro yo kwelikia igoro yo bukabo mugakie kura sesemo ya Nairobi mwacho muligiriye mambia bono nigo tendete gukwana no moske Evans Nyangicha nigaro mu yeshimiwa asensemo ya Imara Diamond rero twitani richiza jirito gogenda senjo mwanyuru nimanyete nande mubwate mekutane menge Nairobi gaiga nana mono mukonyara kaba mugoikirana ili mwanyara kwa mokora ya bwene gaiga nindo choyo mukolika Hello Ensoko TV ntwebu nabagusi kora njo mweshimiwa ya no muntu bw'umukya nigo ngokuganiria maya batitema gukora umukyo uyu Rose Nyanumba kurwa Imara Daima nara ugurukwa gakuganiria maya guruku Rose Nyanumba kuri Imara Daima abateba agenda bakora umukira kinando tembe koraga ngira Rose Nyanumba tarakora bito kibirie se diary yago boniga umuntu Imara Daima akona kweboli insachinde naye nabo birokira kintu turabikora omanyete ekereo twarenge korio oborayobo twarwete chi promise sana na najiona gotebinga ekenga kiyeyo tware korio chi promise na bwe konyare kana nganyoni je konyati ndamanya kasi yo MCA job description yeah na bona are gote ya bandu nganyonya ne skuru eri nije nyagaje lakini akaro ikari motu kwanyuma robote bunga eskuru wende kwagaja ne ECD center nero wende kubugati nande gwikonya uruburemo omanye kwagaja for example ensemo ya Imara Daima amaremo ya serikali of which ningenete kubugati ari abwenda kwa public land tayo okay amaremaya akarokorigeria okonyanga oro eria akarokorigeria se mapu na bwenda ko boro lakini kokogenda kwanyoranga maybe there's a building maybe there's a company lakini enjero mondo yanyorete nere yo cha yasinya part ningendererete kubugatia goetera a sector ya lands as a county na tigandenga mpagenderete konkonya egere nyonya nekere keriwa promise ti abantu otebe ngonye kwa promise tinga nkwagacha tole nyone nyagitari ende kose skuru ende ase kwagachwa kuikato kororo umuske watebire nko nondete kubugati Nairobi aiga ndari project nyinge ndande tali gosireria aba MC abange ebintu mwakore no kubeka stalls chiroro chinyinge mwatere public land kubugatiwa ego togekana umwe MCA okonyora kwa ona buranyore koroinse uyu ire to buri mubo nabwate ubutenengu bwekirage sana ngagi urajare kumurusi ubo ikendeirire kibada inchi moraria egendo mono to goja twakora ntundori gotumeka nguru wasendori gotumeka bese igoto gotema gotumeka richi koriririro enjera arinyorete anyorete buri mubo nere yuto tagete ko manyanga injera kia banyorete na ekero gote maybe nga ina ward yengima nganto bwati public land eyo yakobegente ga konmono na onyane rie rororo kwanyora nga pado nige efinyire lakini akaro origeria sema bweri ngima kwanyora nga nige bwante ko gare amono igo igendo ndatebe nga etama korumagega nera gare ngembe because na bako nyonyone pare na begwende gosoka gojiari for example para ne nare kwagaja imanyete nga nyonyane ke ona sote Imara Daima Samuya Spark para njare ngororo lakini eliriwo konyagaja kwa mabanyo mondo oretire koto oda ote yambuone ambuone bono na ri chiko ndiringa ekoto oda kia chire goikokoreki goikora bugati omanye kogenderera mweshimiwa wakwanire igoro ekoto oda na bantu baranje nakuburia abagwate chibese Nairobi omete abantu barabagwate chibese unoro muchi ubwate bate go chiari gusi na kina othe yo emechine bero orarigererie tato iga orore bari bago aiga banyamanya besa naro agajete chinyumba chirigereretie abantu kuruguru go chance na kina othe yo moraringa egendo kerororo na ande egendo manyete ngeringa tingo nyara gotumeka nguru tari bese ngotumeka ene richi koriririro ororo ritumeke
tororenga abantu aba baito ngokonya kabare Okay. Kora ntobwate we have ntobwate map erie kworo kingaga ngendo gete kebwende kogo ngendo gete kebwende kogo ngendo gete kebwende kogo. Okay, mwanchu muligeli ya Igane Soko TV togendete kugamba no mweshimiwa Evans Nyangicha ndoche chinsa cha minyo kirweli chia kalichire nkagerete umusike Jared yakama turachi tumuligeli tukulinga bundigerete chinsa chia chire sana kiragega iga nakiona takande venga maybe esengenjo anyorirwe nabona ande mogocha gotorangeria na bange tole buna mwaigwa abantu sita nintete nje ndara babero muspiko inoga iga na batogo chicha kilo mondo maete imara daima ne bwate tofauti yaya mugumoine ne bwate tofauti yaya mugumoine ne ria kabera chorirwe toteba abantu tu achoru tole babere korwe bakasi ward na imara daima lakini abande for example totebenga Kilimani eneria gatatu abande bachoriru kabere igo bono mbatu aroko obumanyi mono maybe kombua igona nabo moja go torigeri tuko tokwanera abantu baito mbia mono ntageturu ibirengero bya buyo moelio ochia somo menyo imara daima sachindira bakomatebye no ni mirubiri iri roberetire bosio iri gwakorire libiri umanyete bana ukubuli nabo koira libageri bategera bamanye ngo mwishimigwe genteke tunda kubulia maene nanduche nakimanyete nkerororo asibiri ura inyole sobwangu egento ndatebyo mamenyo mara daima ngeringa ofisi ya nene Robin ne namba ya nene Robin inanya go change we akero ngakiendo bwate egento ro jenganto bwante tokorera abantu baimara daima oseto sauriane naboko ngwanera egere torore chipara twatete ngoro story ngorengi monsakorigereri para yarenge for example korupakita gochimara ke yarenge embesa na jinga kiji ya nyuma unamua sabete na tema ya beire ne chinde ngenge na mosa komanya especially antu bamenyete ensemo ya imara daima ensemo ye chichi para nena taite ko beke gatwara resistance ngane ge chichi keta gete koirwa goto bwene tetote bani bari more ground mateithia abantu mabasomi mo kongainwa egere na riegasi itera gendera koba raisi yake na chikuranji gendete ko bwatwa buna indumanya getinge especially GNC abarende mwateba toganinga ojo siku nyomba ojo koreki ojo egukendo mayo chikobwate kura koranje nyakoro moibori obwato mwana otakeire kobwate kura mwa device tigabwate kura motebinga ekure yo nerera momeki abegento gosachoro morai ori atagete okay sababu nga gagoteanga goikachagani omoskenyangicha gose omoskonda chamo ekenda me kobwate kura na vera abe akongwake na vera atoke nganyangicha takonyara ko abonsi okay gose takonyara goikera bonsi okay igo gentongo basaba babwate chikura na onsa ko nganjere kio moiso otingo magose konya waikiro so gokorera kwa nae abana bari baragokora matemboniga moibori ori obwate omwana wakora matemu onte ondigereretia sebono mambi igongo sabera abana baimara daima bonsi pi na abana bagusi baito bonsi pi asebabeta amaya nyasaba bwate si amatemba kore buya abawo manyo buya egere bamaya kogendera gochimotwe ekina kio ndate aseboniga ne chipasari nyonya tuate arende nge national government njate neneti chiri tua ruete form last time ntiyo igo gochakera omotienyo yotaraera ngo barangere irinde form chinde moichorie egere tororenga chanyo aji skuru istaraigora gose monyore chicheki abana bairanere skuru okay buya mona sana buya mono mwancho muligereri nigo twale no mweshimiwa Nyangicha Evans uyo nyara ko baga kwana nande no mono kwigure ngachi basa lingoja chirase abamenyi benseme yu ya imara daima nigere ward erese a constituency ere ya south mbaka south na mono mwancho muligereri ntukilda gotebiriga ngumugusi as andonsi asale
twabere tukwa nabarai bari kuru chinsemo chia gusi abandi bari chinsemo chia Nairobi tutete kuligere linga twabanyolira nene mone kerengera likilikia gubwatera bakonyara ko bako batebye nande tiga buna togoteba butambo muraige kerachira na aroto mwegasi abuguri gasi ywe kerayi bugwiri achiko bagakorera abantu bae narurire mo goteba niga bwatumukia na ndamenta sibali mwanyara ko mugoikese mambia bono tigangira nelinga mbia mono lakini ndara ligiri bali wanyara ko bakonyara libagana goturigereria by mention tuti ndikukwa na kilimu alikire igondoche gochakera Colton Oto gagoteba mbia mono watching live kuruchinse mochia kiambula mekyo maliba nindoche Linet Mokogoti Bobiero nindoche The Noise Boy Embogo na nindoche Omwaga Suarez oyino mulikito oigaiga Christopher Tandi George Omaita nigagoteba no ali meyo morobelio Barnabas Kebaso na goteba no ali meyo Nsoko Jeria Kirubumbu ya mono kuruchinse mecho ya Bahrain Kevin Okombo nigagoteba nigali chinse bochia omwagamo ya mono Raliza Real oyo nigagoteba ya mono na arolire umuskenya ngicha na ndo yumame oyo no Alex Yogeto nindoche gaiga kurukunga Honorable Victor Omondo Miyeda na eragoteba onyole libaga kuligere umuroberi semambia bono nindoche chikoiruka Mark Mura no agoteba no ale ime umuroberi nigakuruchi semo chia Nairobi South asagoteba niganyare ko bakakuligere na ndamono bwa somirie kemo igoro yo bwa kichikura gochora umugusi ya sense mo ya Nairobi umusori bwege susumbi ya mono Sergio Mayo mbia mono na ebone ugo igosokonyora libaga nindoche ondigi Sairo na banke mure tingo nyara ko bakingo basoma semambia bono mwesipi abumbali baso sense mo ya Facebook asibali mwanyora libaga sensemo ya chi message na arona nyara ko bangonyora libaga na nyara ko bango basoma na nde nindoche gaiga naro kurukunga mumanyi na ziporoye asagotebere gakuganiria abana bechisemo chia nyancho nali chitago Kiwanda Nyangoba amatemwa maya kirabagendete gukora amatemwa bwikira bumwancho muligiri tigatukoro murobeli bwensoko bwakire lituko lya aramisi wose lituko lya nasike gusi na namona muna nagotebi rero nigo twasoa ase account ya Nairobi twabere tugukwana no muske Evans Nyangicha anena mona sato tebiringa nkikiliyo mugusiaga niri kwa igure 12 baganirie asobokera kini 15 na babere igira abe buyo mugusiko nyora iliyo giriaye na kilia tebire nkilinga bali balegeti mu batebye kiliba bwerete gukora ili banyara ko bakogenda busyo na nene mono ntonyara ko batugutachana kiliba nyore kinyara ko bagikuru muno no mwelio mwancho muligereri tuligereria sate abanchengo kwana biribu nabibeka ase samali geka rubugusio le Nairobi natakira amanye ate abanga na bebwenete na arotonyore birugo nonyembi biriga bya bajumbe bagukwana kegusi na asobo mwabo bwabo babwate ase county government ya Nairobi ase caucus yabo kelio bwatera bukunyara ko baguko baikera mubwate kinamba cyabo mubakwanira abemsie baitontonyare ko batoko barangiriga gatulinko litumanyenga kikeli bagendete gukorera abamenyi be county ya Nairobi nigo tole ase sebo ya signet asane mono mwanyara ko ba mogoso asomurubiri na nene mono mbiya mono koiraniria ase chinga kimwaireria talia ni Innocent Onyango twali kubwatera na Diana Bindemo uyogenda sensemo ya kabiri studio ni ndoje tall Dini ndoje John Tess ya sense Meliende na boigo Joshua na Deborah ase umurubiri tiga tukolera butumira ne mambia tukole eiki